Manuj bishesh guri dugot porede olode ei se trishnar harone. Je manuccho trishnattun uddor oye, uddor judi olegoi, trishnattun judi mukto judi ole, sibe nirban lab gore, sibe ar te nuo guri jonmo loi no pai ar. Bhogoban Buddho ta dhormogan prochar gojjede bishesh gurinei olode ei sei dugottun uddor obatte, jenor ortho mone guribonge ami tahole trishnattun uddor obatte. Judi hono ekko byokti, hono ekko manuj te judi dole guri dhyan bhabona judi gorede oi, sibe mone hole dayok ok, mone hole bhante ok, mone hole sromon ok. Te judi dole guri judi bhabona judi gorede oi, bhabona loi te judi tar sokku, korno, nasika, jibba, kaya, mon, ei sogan indriyo te judi domon judi gorede oi, domon gurinei guri tar ontor bidirottun te trishnaganore te judi pelei di parede oi, sokke se manuccho nirban lab guri pare. Dei, senottei ei nirban lab gotte somoyot nabile bhante obo pore, bhante ole te nirban lab oi, dayok oi no pare, siyan noi, dayok oiyo pare. Onek jonor amar bhul dharona, ei mui hi hoide dayok hingiri bhabona gurim. Onek jonor senokke dhoronor monanot eje. Hintu asole dayogeyo bhabona guri pare, mileyo guri pare, morodeyo guri pare, bhanteyo guri pare, sromoneyo guri pare. Bhabona je hono jone guri pare, je gore te. Ette hole bhabona gotte somoy olode bishesh guri dorkar oide olode ei ontoranor sosakota jinissan. Sei sosakota loi te sa sokkore te gat gotto, hananore gat gotto, nakkore gat gotto, jilanore gat gotto, monore gat gotto, heyeganore gat gotto, monanore gat gotto. Ei sogan indriyore te hidi gat gotto. Sogan indriyore te jokke nahi gat guribogoi, se sogan indriyore gat goranar phole tar ontor monor bidirottun, ontor monor bidirot luppan, trishnagan, asoktigan utponno oi no paregoi. Hanagun dibide jan do. Te sokkene hi hoide, ei je ontoro bidire nihito je trishnagan age bagigan, se trishnagan tattun aste guri sugei ja poregoi. Ontoro bidire trishnagan jen age, sen aste guri sugei ja poregoi. Ontoro bidire trishnagan judi sange sugei judi jai de oi, sokke se manuchor ar tar hi hoide nuo guri jonmo lo no pore ar, jonmottun te sirotore uddor oi jai oi. Senotte sei trishna loi juddho guribar hamot lamanai olode bhante ona, sromon ona. Bujjo hodagan? Bhante ona, sromon ona mane olode sei trishna loi juddho guribar hamot lamana, juddhot lamana. Jemon hono ekko bhanteye judi te judi mane ei parajika judi oide oi, parajika sobdor ortho hidi? Porajoy ona. Tar mane juddhot te porajoy oyede. Jenor ortho juddhot porajoy oyede. Je trishna loi te juddho gorot lammi, se trishna adot te porajoy oi jeyegoi de. Tar ortho mane olode senottei sadharon ekko dayogottun bej gurinei bhante ole, sromon ole tattun hidi se trishnaganore domonot raga pore, domei raga pore. Kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna. Ei trishnaganire tattun domon raga pore. Te sinire te domei ragebatte olode tattun mane bhabonabo dorkar oi. Bhabona thedo, te bhabona gotto, siyen tar dorkar oi. Bhabona gurinei guri te nijor ontor monottun judi te judi lub desh mohogan judi porei di pare de oi, trishnattun tare te judi mukto judi guri pare de oi, sibe mukto purush oi oi. Bujjo hodagan? Sedokke dhoronor juddot bottomaneyo lammon, Bhogoban Buddho jugodo lammon onek jone. Ikko majon manyor puo elode Sundarananda, Sundarananda Kumar, ta nangan olode de. Sangadik majon. Ekdin ye, hi oye, tar song somajje ye mondirot jade somoyot teyo jeye mondirot. Dhormo hoda suno jeye teyo. Te siyot do Bhogoban Buddho tar dhormo desona olode public judi onne oi, public-ore dano hoda, danotte utsaho dibo, dan golle hidokke dhoronor punyo oi, ebong hottoman important ikko manjor ontorottun luppan, ikko manjor ontorottun trishnagan homibatte dan gorana, ontoranot meye duye pudi tulibatte dan gorana hottoman important, se belai hoda batta hoi. Ebong ei je nijor ontor monanot ohingsa jinissan gori tulibatte silun hottoman je dorkar oi, nijor soritroganore dole guri goton guri tulibatte, nijor soritroganore dol guri gori tulibatte, silun hottoman dorkar oi, se hodani te hoi. Ebong ei je ontor monan je sonchol thai, monane je ei je biji bicche mon je thai, hakke indi ja, hakke undi ja, bandoro dokke je nitto je pal mare, sei sonchol monanore isthir guribatte sei bhabonar hoda batta te hoi. Ebong sei loge olode songsar tyagor hoda hoi, sorgor hoda hoi, norogor hoda hoi, songsaror tyagor hoda hoi. Ebong sei loge loge olode achar acharon gurinei guri nirban lab guribar, se nirbanor hoda batta hoi. Buddho gonor dhormo desona olode thik senokke dharabahik guri jai oi. Ei sei desona te jokke nahi sunye, se desonani sunine sunine te mone mone sinde gorotte, judi mui nirbanor acharon judi guribar jinis sange oi, probojje jinghani loi judi mui judi thebar lai judi sange oi, ortat mokko loi giritti no gocche gurinei gai gai single jinghani hadene hade, sugor jinghani hadebatte judi sange oi, tahole mottun probojje lo puribo. Ene ene sei probojje lobatte ta ikko ta dagi hara sahor jado permission no dibak. O, se agedi olode permission no lage. Jokke nahi Bhogoban Buddho Nondore bhikkhu banei degoi, te aro Rahulore jokke sramon banei degoi, sokkettun dhuri Suddhodon raja pratna gojjede, "Bhante, iye hoide jara jara probojje lon tarattun guardian than, sigunor hoide ekkana monot duk oi. Haje senotte tarattun ekka permission magile dol oi." Ei senotte sittun dhurinei guardianor permission sara sthayi sramon oi no pare ar. Dei, ma babor sommoti lage. Permission an pele te tui hi hoide o paribe de. Sanye dhoronor ai. Edeyo permission an lobatte ta ma dagi do jeye, permission no don ta ma dagi. Te teyo hi hoide, Arahat Rashtrapal Bhanter pottan obolombon gocche. Arahat Rashtrapal Bhante dagiyo senokke dhoronor guri tara hi hoide haboleyon, iye, bhikkhu bajjone hi hoide nei, obossa bajjone nodi. Gorot hunger strike salen hudi. Hunger strike saleyonne olode, mane tara bado no ebak, hissu no ebak, jodokkon song te hi hoide probojje obatte permission no pai, sedokkon song te obotte obode bhat no hebo. Ei sanye dhoronor strike saleyegoi gorot jeinei jei. Ekdin jai, didin jai, tin din jai, ser din jai, nei bhat no har. Aha, ei gurobo muribo de. Hi guribo ar? Ja, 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 put, ja, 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 habor loge ja. Hittei? Judi mole ene ode no debong, to do hi hoide habor loi thele mane do se to debong okte okte. Ei siyen ekko aja. Ebong ki don ole tar hi hoide judi parami no tole hoito ferot oi paregoi. Ei se aja loi ja, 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 put ja, odon ja. Ene ene probojje loyegoi. Permission penei huji. Ene ene probojje jokke nahi loyegoi, probojje loi lai ghotona hi olo, mane pindu soron goregoi, bikke goregoi. Indi undi, indi undi, indi undi, mane bikke guri guri hai. Ta ma dagi degon sini, boide boide hebaide pobo, manjettun bikke magi magi hebar. Hodo somoi pai, hodo somoi no pai do. Bikke magile ai. Buddho jugo bhantegunore asole ami bortomane jodo bode sugi ar ekkedi hodo gele. Hitte hole Buddho jugot olode manuchun hono Buddho dhormo obolombi hom elak. Ekka dhormo ekka hom hobor pedak sokkene. Uju Buddhoi prochar gojje helle te hobor peyonne. Te arekkan hoda olode manuchune bhantegune sokkene bana bikke guri guri hebanne. Bhikhari bana bhante noi, dayok elak sokkene. Jara bikke guri guri han. Pele helak no pele nei. Ei janye do no doja, doja. Te se jagat ikkunu ami hi hoide boi dale mane gai gai dayok bhat don ni. O, mundurin subi de palle hoide, dayok bhat don ni di. Ui se agedi purona jugot Mogo amolot hintu obotte biyon nei ai. Iye honna noney singiri mondir bile tullon. Mondir tulinei tuli polim polim ekkore mane ghor tala mari janne bekkun mondirot. Jeredi homi jade, jade, jade bile nei. Jibe nahi main guri mondir tulibar lai ui gojje sibeyo no jai ar hiyongot. Ekdine tara jadonne jemon sirinye bhante oboj. O, hode bile, "Ecche more bhat no dibe de," hoi bile. "A ecche de mui de ejo bhat hei no pang." "O, oyo siye," hoi bile. "O, Poloni ma, ama thagurbo de ejo obocche. Ugurbo bhat hei ugurjo nana uron dibe sei de," hotte bole. Sokke jebot aro de sini. Tobe ikko do ekka develop oye, ikko do bhante guno boj no tana. O, mondirot tene de, mondirot thele bhat hei pang. Tobe tomare ekkan, amar ekka hoda hong de. Jodi hi hoide, ajjo guri sibot jodi gele hintu hono jone diye nei, amattun nijettun gora porede bekkani. Bikke guribar loi hono puri aja sedokke adam nei. Hattun pucche guribi goi. Bikke guribar loi ari nei, nijottun ani bari habori goi. Pogora bhat, pogora bhat to pele pattoro doro pari okto. Hintu jinissan olode mane iye do ekkana durot o lage do. Te senotte olode boronjo nije rani bari hele bhalo. Nije judi rani bari hele osubide nei ar. Bujjo hodagan? Te senollai ta ma babo jokke nahi dekke hane bile ta somajjuno mujunge hanatte ai, ha, hoide eto sugor jingani pelene pele dokke dokke dhoronor. Ta somajjuno jene je sodana hodon noi. To ma ningiri hanatte, guji guji hane to ma. Tore iye, bikke gotte dinei de. Monone sini olode mui idu thene hono lab no obode mor. Ittun jemui di. Te siyottun jele je ui Rajgire hoi sidu. Rajgire hoi sidu re, iye, Binibonot agegoi. Ei sidu bikke gurine hayoi, daily bikke gurine hayoi. Ekdinye ekko nokkotro mela solette, se nokkotro mela iyet mane ego jai manuchun jur jur guri bole beradon, tara somajjone jur jur guri beradon. Ei sot dinedi yo aro idu utte ta pobore, hodi. Mo pobo gorotte do iye, ekko no tai bodro guri nokkore mane bere pallon ni. Ei sot ekko mile olode, ei se milebo bile hoide, "Ah, hi oye? Ah, hitte hana?" "O," hoide, "dokke dokke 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 mo pobo. Amar mane dhon sompotti bekkani age. Dhon sompotti pelene pele te hoide mane puro je jingani hadalloi di." Oh. "Ah, hitte iri dena, hitte goron nw rana? Ah, hene hodin ragebe, no tai, te do no mage. Aha, iye. Mui judi hoide ferot anni parong, hi guribe sokkene?" "Uh," hoide, "tui judi hoide ama pobo ferot judi anni parocche, tore ekkore bo tulibonge, tore bo anibonge logode." Oh, sanne kole obo ayo. Te jige Rajgiri hotte, hoyekko tenga poije lonei loi ai tarattun. Tarattun hoyekko tenga lonei loi, ei sidu Rajgiri hot jeye, ekkan gorot age, ekkan gorot thai oi. Ei sidu polim polim olode bhantebo jindi pinda soron gore, sindi bacche thai oi, sindi pindu degoi. Pindu degoi di ai, ene ene sedokke gotte gotte, iye, "Bhante, mui daily siye pindu dim tore, indi ej." Sannye guri hoi hai, sidu bacche thai oi, edeyo. Te bhanteboyo sindi jai, pinda soronot. Sannye gotte te ekkan jagat bone boi, hoide, "Bhante, huduyo jebe, iyodu, idu boi nei boi, ha. Bhat tat hei ai, jei paribe goi." Ei sannye guri gajor tole, sannye guri mane bhat habai. Jaredi sannye gotte te gurogunore dulle tulibatte mane hoye. Gurogunore hoide, "Mui mana hoile tumi je hijikka iye dulle tulibade." Iye, mane dulle uribade. Se hoda hotte ai. Igune thik senokke gurinei bhantegune, bhantebo jokke bhatta jebo, bhatta bujibo. Igune dulle tulona suru goron. Ede mana hoileyo je dulle tulon. Bhante igune gurogune hoide mana hoile no sunon. Hoide undi iye ogoranot bhantebo bhat tange bhante. Ei se goranot tulegoi. Se goranot tulinei tuli ei siyot bhat habai. Ei sannyori prottek din ei siyot bhat habai oi. Te aro ekdine gurogunore hoide, jokke nahi bhantebo bhat hana suru guribo, tumi jol guri diba de gojai. Mana hoile mui jodi, mui mana gurim, tumi jodi no suniba, toma ham tumi guriba de. Dei, ene ene, ei aro senokke gurinei mane, ede bhat hade samade gurinei jol guri don. Ede mana gore aro pore acting gore di ai. Ta aje mana gore. Na, na, no sunon. Te tara ham tara goron. Jeredi sannye gottotte, iye, hoide bhante, iyot hoide bej, iye, jol de. Ah, bhante, iye, hono ekkan apotti no thele, mo gorot jena. Sidu bhatte oi na. Sidu bhattun hei paribe dole gurinei. Bhat tat hei ai, ebe guri ai, obo ai. Ete ja suri gojjon, jeye tar iyanot. Sibe olode Gonika mile elo do, Gonika sinoj? Ei bhante? Gonika. Gonika. No sinoj? Renni mile olode. Changma dade olode de. Te olode Renni mile olo. Ei se tara se iye sidugo Rajgiri hor Renni holot nejeye. Jeni jai se somi bogodi prottek somoy somoy dorani bidirettun soket mari mari sommigoi milebo. Bhantebo do ekka ekka jeye. Milebo mane soket mari mari sommigoi. Ene ene se Rendi holot jidukkun nahi mane, ora doge baja mile agon, jigun bej guri sala jan homi ai. Ei je milegunore bekkunore dagilo. Bhantebo bhattar, ei je iyot mane hone hinokke gurinei bhante bore mane mon bule di pare. Mileune nahi manjore mon bule dibatte tarattun 40-sen ari age. 40-sen ongi bongi loi tara ekko manjore mon bule di paron. Ei 40 babotte guri hidring alonde ai. Ei se hidringani loi olode mane manuchunore tara sindi akorson goronde. No bulan, tara akorson goronde. Baddhotamulok goronde. Te morottune baddo tarare mane lobar hoda batta hoi dibanne. Te siyot aro ekka ekka tara hi hoide mane iye goron. Bau han aro no parim. Ede siri ai. Ekka piden de ai. Ei je badi hattol pide para guri piden de ai. Hattolottun ene bade already pagibar dab age. Aro je pide pide paga pore amonottun. Ei senokke de ai de. Tattun already mane mone hoi hintu to aro mane bau hebo de ai de. Tattun 40 babotte senokke dhoronor mane ari age. Se 40 prokar hi hoide tar se ariyeni se mileune jabotiyo goda bekkune bebohar gora suru gollak. Bhante boro yo ubodorob. Ikkunu mane bhante boro yo ubodorob. Haron mileune sero paladi mane nana babotte nana ekkan gotton, ekjone ekkan no gore. Iye hi hoide habor huli degar, iye mane iye hi hoide se pinne habor ulle ulle degar. Iye iyen gorer, iye ubon gorer, bhante boro iye tension. Ode, hi ham gollung ei mui, iyene idu elung. Mui do hi mor jilo sottan togenei na tokkonge. Jilo sottan na togenei tokkonge mui. Ede judi hoide mane, judi nokkorinei judi noi nei, ghor bere bere ejabot hangor, ghor bere bere mane bikke gurire hangor. Ai, hi hobal purette bilesi bana tattun bhat hana gi guji guji. Iyen na thogilunge. Sokkene Bhogoban Buddho Jetobonot elo. Jetobonottun bile ekka mujunge mujunge acche se dojagan dekke da dojagan. Sundarananda Kumaror obostagan denei de acche mujunge mujunge ekkena. Bhogoban Buddho ai, te Anando Bhante dekke. Hoide Bhante, hi ajoj? Hoide, uyo hor, goye, Gonika bole ar, Gonika bole ar hoide Sundaranandor juddho soler hor. Dijonor juddho solette, o, bile hido, honna jiniyo Bhante? Hoide obosso Sundarananda jinibo hor. Sundarananda je jinibo. Mane jinissan tomare hong de ghotonagan ai. Ei songsaran olode ekkan herabo dok. Dei. Songsaran olode ekkan herabo dok. Se herabor ongso, herabor olode ongso olode matro milegune. Bises guri mane jara nahi ei nirbanor ham horoj guribellai san, bhantegunotte, sramonunotte ai. Hintu otoso je mileboyo nirbanor ham guribatte sai, se milegunotte olode morottun je se haman. Badi hodai olode trishnaganoi olode sob kisu gore. De, ekko manjor ontor monor bidiredi trishnagane manjore longei ragai. To se trishnagan loi olode juddogan main gurinei. Ikkunu je manuccho nahi se trishnaganore hi hoide odei di paribogoi, sibe bijoyi oide. Ei songsarottui juddo gurinei guri bek songsaran jidelo paribi, osubide nei. Hintu ei je monanore jidelo nagan sen sigon bebar noi de se asole. Judiyo ba manye hon amon amon noni, judiyo ba hole, hintu asole monanore jide nagan sen sigon jinis noi. Monanore juddo gotte somoyot olode bor hatiyar lage. Hatiyar mane bor hi hoide progga lage. Sei progga loi tottun juddo gora poribo. Sokke te tui hidi se trishnaganore tui odei di paribe de. Te senotte chokku korno nasika jibba kaya mono poti dristibo dole guri de pore. Dole guri dristi dinedi, siyen ole dole guri tor sriti guri raga poribo. Jodi se sriti jodi ekka guri jodi sidro jodi thele mane, sriti jodi ekka guri jodi sidro jodi thele oi, salot sidro thele janye guri pani thebai. Thik sanye guri ontoranodo trishna thebe sokkene. Senotte olode lagatar guri gora pore. Onekkan senokke dhoronor ghotona jodi ele mane nijor monanore sottun sorei ragana. Sundarananda ta ekko gom ekko iye dhormo chorchakari do. Te dole guri bhabana gore, dole guri dhormogan chorcha gore, dole guri binoy chorcha gore. Te hi hoide milebo do te tenga iye tarar gorot bo obar uddiccho loi ba tare pebo henelai do mane te se hadonini gorte. Te taro lab age do. Hene no guribo, te chesta gorer. Te ikkunu edar olode siyottun jidi ejer ar para. Ei siyot Jokke nahi mane sei gonika milebo aro ta song somajje igune nanakkan gotton, nana babotte onge bongi gotton. Edo mane hotte ai hudu elung, hi dodot pulungi diye na. Ei siyot te mane hi hoide Buddhor gunor hoda soron gorer. Te sei loge tar hi hoide indi sriti jagei tulor. Antoranot te sriti gora suru gojje. Iyanir proti osuci sinta. Iyeganore hajor je osuci age, ei se jinisani te sinte gora suru gojje. Thik sei muhutte Bhogoban Buddho ikko hi hoide riddhi loi Sundarananda Kumarore desona gollo. Jigune ei songsaranot trishna-ganottun jara nahi uddor on, trishna-ganore jara nahi domei paron, ei kamo trishnare, bhobo trishnare, dibhobo trishnare jara domei rage paron, Sundarananda Kumar, ei sigun nirban lab guri paronne, onyo jone noi. Bhogoban Buddho sei hodagan jokke nahi hoye, sei desona jokke nahi gocche, sei desonagan sunonar sathe sathe tar ontoranot geno batti jolle, genan pudi utte, sritibo aro bej guri strong oye, ene ene ei siyot orohot oye. Orohot onei bile ei siyottun jokke nahi orohot oye, sal puri seret nigili jeyede. Se mileguno hurottun deyo seret jeyede nigili. Sal puri bole nigili jeyede. Igun do porom bajei nw paribatte. Ei te jokke nahi orohot oye, manuj jodokkon song margo phol nw pai, sodokkon song sinde thai de. Margo phol pele orohot ole sigunor hissu sinde dhanda nei ar. Hissu tension lobar nei ar tarattun. Senotte bhante oleyo, sromon oleyo, hodo jone nanakkan expectation goron bhantegunottun, sromonunottun. Hintu asole bhante oleyo, sromon oleyo je dayogo dokke do. Ikko dayogor jonnokke ondho pritok jon, ikko dayogor janye guri ondho pritok jon, tattun janye guri lobh, des, moho age. Ikko bhante ole tattuno se lobh, des, moho age. Bhante oleyo je dayogo dok do, tayo pritok jon do. Taro se jinissan age, tayo hono orohot noi. Mane manuchchune tara ekdom expectation-an emba bhantebo orohoto dokke guri solachol gotto. Are hene guribo? Orohot noi obade. Acting hodokkon guri parede? Acting guri no pare do. Ja jettoman te settoman guri guribo de. Te hintu ekkan do tottun mane bujona dorkar. At least te sinde, iye, hi hoide senore chesta do gore. O, mane tottun tare mane no pare, tui nije oi sagi na, tuiyo hobor pebe do. Edok guri manye gottone siyot aro nana obotte tor expectation. Jinissan ai de. Tui nije asoron guri ja. Tui judi asoron gurile mane tui orohot obale sokke te na hode tui manyore. Bhante oi bilene hi lub no te na. Ei? Na hi hoide, iye, mane sromon ole lub no tai de. Orohot ole te no tai de. Lubban, orohot ole te lubottun mukto oi de. Jodokkon song hi hoide orohot noi, sedokkon song tattun chesta gora poribo. Lubbottun te hi hoide mukto obatte tha poribo. Te siyot tui aro tare mane nanakkan guri expectation goror. Bej judi tui judi mane hi hoide bhantegunore senokke dhoronor judi bej expectation judi gorocche oi, orohot dokke solafera judi guribatte ai, jokke doga ede. Iya. To sidu gom hole batte, dayokkune gom hobatte te mane tara te orohot dokke guri solafera guribo. Aro sigun do togode tumi. Te mane to mujunge orohot dokke thebo, tottun pidibo, te ta ham te guri pelebo. Dokke hi guribo? O, je janye tara sanye bade ragana, sanye bade accept gor, osubide hi? Difference an tekkan tui rini sa, te at least te hi hoide bhikkhu guri age. Tar to chesta an guribo do te. Mane ni manjore jobordosti gurinei hono ekkan sejei di no pare do. Bhantebottun bhabona guri mone hocche tara bole bole bhabona gora jidon, jen no jen. Te hi tor hi hoide, te tor hi das nahi? O, tattun mone hole te guribo de. Tui judi tara judi bole bole gora jidon, acting guribo de to mujunge. Hi guribe sokkene? Hodagan ejotte ya. O. Te tun judi hamakkai de gyan judi udoy ole mane, te gai gai asoron guribo. Tattun judi gecche judi dugottun judi uddor obar mone hole, te gai gai guribo. Ar je jibettun dugottun uddor obar mone no hole, sibe sadharon public ok ar bhante ok. Hono hodok hojang nei sokkene. Tara tumi ja soddo ja hodo jat, ta je ta ham ta guribo de. Te dhormo asoron gotto noi. Tattun judi mone no hoi de, dugottun uddor obar lai. Jinissan ai de. Te ini Buddho dhormogan olode bana information an. Acharon gorana nijottun hoda. Nije olode nije achar acharon gurinei guri nije dugottun uddor obode. Manje hono jone uddor guri no pare. Nije acharon gurinei nije to uddor obode. Aje senotte, sei senotte olode dhormo study gan ekka dorkar oide ai. Dhormogan jodi hobor pele, dukko jinissan jodi hobor paide oi, dayok ok, bhante ok, bekkunottun acharon guribar mone hoi. Bekkunottun acharon guribar mone hoi. Mui senotte honge hi, mane dhormo acharonan olode jodokkon song iyettan tai sedokkon song gor, ei bhabonagan. Or hode paribe no paribe hono hoda nei. Or palle par, no palle nei. Harami thele na or hode de. O, or hode obar ba no bar, hintu or hode obatte noi. Tui olode hidi sorsagan ragebatte continue guribe de bhabona. Mo hoda jitte olode. Jahate tor hide ei je lobh, desh, moho, asokti, trishna, ei jinissani tor control-ot thai. Jodi sini jodi tor jodi control jodi ara jodi ocche sokke dukko bej pebe de. Antorik bhabe tuiyo duk pebe de. Songsarot doge doge solafera guribegoi, songsarane tore jala jontrona dibo. Hiya? Karon ei songsaranot olode lubhan bej age, ei songsaranot trishnagan bej age, ei songsaranot asoktigan bej age. Se asoktigane tore duribo, se trishnagane tore duribo, se lubhane tore duribo. Jokke nahi tore duribo, ontorano jokke nahi bosobas guribogi, ontorane tor sokke dukko pebode. Sokke tor ontorane duk hosto pebode. Te senottei tore tui bullet proof honde bu? Bullet proof jacket pine para olode tore tui olode continue tui di bhabona guribe de. Bhabona jodi gorot soi, tui sinottun tore tui rokkona bekkon guri paribi at least. Mane mui hudu sang olode siyen. Orohot paribe no paribe honna hobor pai. Parami thele na orohot de. Orohot obo no, honna hodok jang nei. Ole o no ole nei. Hintu continue gor tui bhabona. Jahate tui se lubhano darai, trishnano darai, asoktino darai tui jahate duk hosto bhog no gorot para. Dukkun jahate tui no paj para. Ei songsaro duk, songsaror hi hoide ei rong dong tamajagani tor ontoranore jahate capture guri no pare para. Tui dole guri chorcha guri ja. Pholan gai gai eba lai ele ebo. Ar no ele no ejotte hi gottong? O, jodi hamakkai dole guri jodi chorcha jodi gorile mane ek Buddho somoy no, ek Buddho somoy do sujukko do jebo do. Jinissan ai, oni? O, tare ette. Aje senotte tumi olode jiddur paro continue guri olode bhabonagan sale jebatte chesta guri jeba. Bujjo hodagan? Na alje guri? Hai? Benne ole gorana no goro? Honi goro de? Hai, benne ole? No goroj? Benne ekka ekka gojjo bujo. Benne ekka ekka gojjo hona bidire de. Benne tumi jadi utto.